Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Канаш енчен хӑварсен кӑларӑмӗ статьре Ирина Константинова. Раҫҫейре Конституцие улшӑнусем кӗртес тӗлӗшпе сасӑлав пуҫланчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн пӗрремӗш числиччен кашниех хӑйӗн йышӑнӑвне палӑртма пултарать. Канаш районӗн территорийӗнче 70 суйлав участокӗ алӑкӗсене уҫрӗ. Сасӑлав ҫичӗ кун пырӗ. Сакӑр сехетрен 20 сехетчен иртет. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем сасӑлава пӗрремӗш хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Канаш районӗнче пулчӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫласа пыма ҫӗнӗ йышши техника кирлӗ, палӑртаҫ аграрисем. Шӑпах Росагролизинг акционерлӑ пӗрлешӳ тата республика ҫыхӑнӑвне пула Канаш районне кӗрекен агрофирма «Пионер» хуҫалӑха ҫӗнӗ льготлӑ техника килчӗ. Ҫӗнӗ йышши комбайн тата трактор уй-хир ӗҫӗсене ирттерме шӑпах вӑхӑтлӑ пӗлтерет хуҫалӑх ертӳҫи Николай Николаев. Хаваслӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ техникӑн ключӗсене Росагролизинг акционерлӑ пӗрлешӳн ертӳҫи Павел Косов тыттарчӗ. Что это случай? Это сейчас весна показала, что техническая оснащенность важна, да, все-таки, когда весна так напрягала, как бы дни давала, как бы это, считанные часы давала, как бы, час не успел, уже потерял целый день. Сели долго, и нельзя зайти было, а у него как раз и расширенные вот эти колесные арки, так двойные колеса, это все поможет, конечно, нам зайти. То есть вот сейчас мы точно уверены, что вот в следующем году осенью, даже весной, если такая будет весна, мы отсеемся вовремя. То есть, ну, в короткие агротехнические сроки, а это ведь не просто отсеяться, это еще и обработать, это еще и вырастить, и убрать, и сложить, и продать выгодно. Это рабочие места, в конце концов, и благосостояние наших работников. Олег Николаев хуҫалӑх ӗҫӗсене те курса ҫаврӑнчӗ. Хурт-хӑмӑр продукцине пухса тирпейлекен «Чувашский мед» брендпа тухакан «Мелелотус» пӗрлешӳн ӗҫӗсем те аван. Ҫӗнӗ кӗлетсем те ҫӗкленӗҫ, уй-хир ӗҫӗсем те аван пыраҫ. Пӗр хуҫалӑхра, Канаш районӗнче, Пионер хуҫалӑхра вӗсем ӗнтӗ 16-мӗш ҫултанпа тӗплӗн пултаруллӑн ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вот ҫак ҫанталӑксене пула та каласа хӑварасшӑн, мӗншӗн тесен ҫанталӑк пурне тӗрӗслерӗ. Вӗсем ҫак кӗске вӑхӑтра ҫурхи ӗҫсене туса ирттерме хӑйсен паркне паян тата пысӑклатрӗҫ. Пысӑк техникӑсемпе тата тепӗр улттӑмӗш вӗсен паркра комбайн Акрос 585 тата тепӗр Версатайл трактор питӗ пысӑк пултаруллӑ трактор. Ун хальхи ҫӗнӗ технологисемпе вӗсем пурте лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫакна вӑхӑтра туса ирттерме паянхи кун вӗсене хӑй кунта килсе Павел Николаевич Косов, вӑл Росагролизинг хуҫи, Мускавран ятарласа килсе вӗсене ҫак техникӑна кӗске вӑхӑтра ҫитерсе личный ключ тивӗҫтерчӗ. Ун тесен ҫак техника илме вӗсене питӗ вӗсем тачӑ ҫыхӑнса кӗске вӑхӑтра икӗ уйӑх хушшинче ҫак договорсем вӑхӑтра ҫырса техникӑна хӑйӗн вырӑнне килсе лартма тивӗҫрӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Константин Садиров, Елена Блацева. Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул ҫитнине паллӑ туса Атнаш ялӗнче аваллӑх музейӗ йӗркеленӗ. Вӑл культура ҫуртӗнче вырнаҫрӗ. Ӑна йӗркелесе ярас ӗҫре ҫак ялта пурӑнакан Любовь Антонован тӳпи пысӑк. Экспонатсене вара пӗтӗм ял халӑхӗ пухма пулӑшнӑ. Курӑмлӑ хатӗрсене пӗрле пухса музей йӗркелеме чӑн малтанах пысӑк туртӑм кирлӗ. Любовь Антонован килти экспоначӗсене халӑх ыйтнипе пӗрле пухса культура ҫуртне куҫарнӑ. Кунта кӗрсен чӑнласах аваллӑх тӗнчине лекен. Эрешлесе тӗрленӗ тумтир те, алшӑллисем те, пир-авӑр станокӗ, ҫӑпата, йывӑҫ алтӑрпа чӑм та пур. Ялта пурӑнакансенчен пӗри вара фототехникӑна та музея парнелеме шеллемен. Кунта пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх кунсерен курӑмлӑх хатӗрӗсен шучӗ ӳссех пырӗ. Ҫапла майпа Атнаш ялӗнче пурӑнакансем чӑваш автономи йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине музей уҫса паллӑ турӗҫ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева. Республикӑри информаци ушкӑнӗн ӗҫченӗсем Канаш районне ҫитсе курчӗҫ. Чӑн малтанах Канаш районӗнчи коронавирус оператив штабӗн членӗсемпе тӗлпулу ирттернӗ. Кунта поселенисен пуҫлӑхӗсем, Роспотребнадзор представителӗсем, йӗрке хуралҫисем хутшӑннипе канашлу иртрӗ. Паян ларура ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухнӑ. Мобиллӗ ушкӑнсем ял тӑрӑхӗсене кунсерен тухса ҫӳреҫ. Коронавирус инфекцийӗ малалла сарӑлма май ан пултӑр тесе ятарлӑ мерӑсем йышӑнаҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне чирлекенсен шучӗ ӳсни палӑрнӑ. Напряженность в здравоохранении растет. Из этих 90 пациентов, которые COVID-19 положительных, 9 сотрудников ЦРБ. Понятно, что сотрудники Центральной районной больницы находятся на первой линии огня. Информаци кунӗн тепӗр пайӗнче ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ыйтӑвӗсене хускатнӑ. Александр Немов район тата республика шайӗнче ҫӗнетекен ҫулсен шутне палӑртрӗ. На 2021 год запланирован ремонт автомобильной дороги Аниш с километра 74 плюс 00 до километра 83 плюс 285 общей протяженностью 9,3 километра. На 2022 год капитальный ремонт автомобильной дороги Канаш-Тюлькой-Словаши до автомобильной дороги Волга километр 22 до 28 плюс 364. И также на 22 год запланирован капитальный ремонт автомобильной дороги Цивильск-Ульяновск, Очкасы, Янгорчина, Урна-Рубея, Красноармейского с 5 километра по 21 плюс 315 тоже, значит, это на 22 год. Что касается дорог по региональных. Значит, также готовится проект, заключен контракт по приведению постоянной полосы отвода в нормативное состояние по автомобильной дороге Аниш. Но напоминаю, что автодорога Аниш у нас проходит по пяти районам. Это Урмарсли, Янтиксли, Канашсли, Бресенсли, Алатырсли. Значит, часть попадает на Канашский район. Что это, о чем говорит по приведению постоянной полосы отвода? То есть после исполнения проекта полоса отвода, граница полосы отвода, участок дороги будет приведен в нормативное состояние, то есть очищен от кустарников, мелколесья и так далее. Информаци кунӗн тепӗр ярӑмӗнче пуҫлӑхсем ял тӑрӑхӗсене ҫул тытрӗҫ. Суту-илӳ мерисене, сыхлану нормисене ҫитсе тимлӗх уйӑрчӗҫ. Сухайкасси ял тӑрӑхӗ ҫӗнӗ сӑн-сӑпатпа савӑнтарать, ҫул-йӗр ыйтӑвӗсене татса парать. Канаш районӗнче Хӑтлӑ хула проектпа мероприятисем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе муниципалитет пӗрлӗхӗнче пурӑнакан граждансен хӑтлӑхне ӳстерес енӗпе хушма ӗҫсем анлӑ пулса иртӗҫ. Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗн территорийӗнче ҫул-йӗр ыйтӑвӗсене кӑҫал икӗ проектпа татса параҫ. Пӗри вӑл «Хӑтлӑ хула» регион проекчӗ, тепри вара республика Пуҫлӑхӗн граждансен хӑтлӑхне ӳстерес енӗпе хушма мерӑсем ҫинчен регион проекчӗпе пурнӑҫланать. Асфальтлӑ ҫула культура ҫурчӗ тата футбол площадки тавра сарса ҫӗнетеҫ. Пурӗпе тӑкаксен хакӗ 5 миллион ҫурӑ тенкӗпе танлашрӗ. Сиккасси ҫыннисем пултаруллӑ та маттур пулнине районта ҫеҫ мар, республикӑра та пӗлӗҫ. Ҫак тӑрӑхра пултаруллӑ та хастар ӳнерҫӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Николай Бабанов пурӑнать. Вӑл ҫак хӗвеллӗ кунсенче хӑйӗн тӑван ялӗнче курав йӗркелерӗ. Ун патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Николай Бабановӑн ачалӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Пирӗн калаҫура вӑл чи малтанах ҫак йывӑр вӑхӑтсене аса илчӗ. Кӳрӗш ачипе Анатолий Иванович Митовпа шкула пӗрремӗш класа кайнӑ. Вот. 1940 ҫулта, то есть вӑрҫӑчченех пӗрремӗш класа сентябрьте. Пӗрремӗш класс пӗтернӗ пӗтермен, пирӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пулнӑ. Пӗтӗм вӗренӳ ҫулӗсем 41-мӗш, 42-мӗш, 45-мӗш ҫулсенче вот, шкулта вӗреннӗ, вӗренмен. Лараттӑмччӗ, Митов, пять, садись, Бабанов, садись, тройка. Шутлап. Сан урок пӗтет-ши? Ман киле кайса уйранпа улма ҫиес, ман хырӑм выҫнӑ. Мана нимле урок, нимле кирлӗ мар. Ҫавӑн пек йывӑр пурнӑҫра пурӑннӑ та эпир. А Миттовсем ҫавах та сен ашшӗ вӑрҫӑра пулман, но малтан граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче, пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинчех пленэрта пулнӑ нимӗҫсем патӗнче. Вот вӗсем, вӗсем хурт-хӑмӑр та, пыл та, ҫӑкӑр та пурте пурччӗ. Вот ҫавӑн пек. Анатолий Ивановичпа пӗрле пӗр парт хушшинчех ларса вӗренсе тухрӑм. Вӑл вӗренсе пӗтерчӗ те Ленинграда малтан Шупашкара художественный училищера художественный училищера ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтерсе академине каран Ленинграда. Вот. А эп колхоза, колхоза. Унта ҫӑкӑр параҫҫӗ икҫӗр-виҫҫӗр Вот. И на песню ума та ҫитереҫ кӑнтӑрла. Шкултан тарса та кайса пӑхаттӑмӑш колхоза. Кайран вӗренсе пӗтереймерӗм. И колхоз ачи пулса тӑтӑм. Шкулта вӗренме йывӑртарах пулнӑ пулин те ӳнер ӗҫне вӑл пӗчӗклех пикеннӗ. Карандашӗ хут ҫинче хӑех ӳкерет пек туйӑнатчӗ, аса илет культура ӗҫченӗ. Туртӑмне вӑл ачаран туйнӑ. Кунта та вара Бабановӑн пурнӑҫӗнче юлташӗ Анатолий Миттов йӗр хӑварнӑ. Анатолий Иванович Миттов мана калать пӗррехинче, пӑхса ларчӗ марчӗ те ман картинӑсене хутпа акварельпа ӳкернӗ Коля, ты, наверное, будешь художником. Тебе много, очень много учиться, учиться, работать много. И вот мана пулӑшнӑ, вдохновить тунӑ. Он был моим другом и вдохновителем. Арӑмӗнче Германия служит тунӑ. Начальник солдатского клуба туса хучӗҫ. Думавсырова ҫӳренӗ, Берлина ҫичӗ хут кайса курнӑ. Рестак панче пулнӑ. Вот вара шутлаттӑм, мӗнле те ман художник пуласчӗ ман. Художник пулаймарӑм, каллах. Мана культура ӗҫченӗ туса хучӗҫ. Вот культура каллах хам мӗн чул пултарнӑ таран художество мастерской туса уҫса хутӑмӑр районный. Не только районта, пирӗн мастерскойне Чӑвашипе те Российӑра та пӗлекен пулчӗҫ. Ман ҫичӗ художник пулнӑ, икӗ столяр. Мана художник второй категории оформитель Министерство культуры сам пек диплом туса пачӗ даже. Ну вот, малалла вара тӑрӑшса художниксемпе туслашса, вот ман Немцев та пулнӑ, Зайцев, Юрий Зайцева та палланӑ, Карачарского туслӑ пулнӑ, Праски Витти те чӑваш художниксемпе нумайшӗнпе тӗл пулса пурӑннӑ. Вот выставкӑсем ӗмӗтленеттӗм кӑҫан та пулин выставкӑра пулап тесе. Вот вара нумай художниксем пулӑшнипе, вӗсемпе туслашнипе Паянхи картинӑсен вот выставкине тума пултарап. Николай Михайлович калаҫса ларнӑ май кашни ӳнер ӗҫӗ пирки каласа пачӗ. Суворова, паттӑрла вӑрҫӑра пуҫне хунӑ тӑванӗсене сӑнарласа патриотла ӳкерчӗксем ӳнерлет. Кашни ӗҫӗн хӑйӗн историйӗ пур, шухӑшӗ. 2012 ҫулта пирӗн Российӑн историллӗ ҫулталӑкӗ, год истории пулнӑ. Мускавран мана Народной галерейин директорӗ пулнӑ Игорь Вок шӑнкӑравлать. Николай Михайлович год истории валли вырӑсла калать ӗнтӗ. Год истории валли пӗр картина туса пӑха. Вот шанап сире, мӗн те пулин Мускава илсе килмелле пултӑрччӗ тесе мана сӗнӳ пачӗ ӗнтӗ. Нумай вара тӑрӑшрӑм эп Мускавра Бородинский панорамӑна та курнӑччӗ, музейра пулнӑччӗ. Малтанах пӗрремӗш уйӑхсенчех уҫсассӑн. Вара Кутузова мӗнле ӳкермелле? Европа художниксем, вырӑс художниксем, советский, совет художниксем, Сергей Герасимовсем пӑхса тухса изучать турӑм. Ну, пӑхрӑм, Сергей Герасимов Кутузова тытнӑ та пӗри фуражкӑпа тытса тӑрать ҫалек, ҫам пек. Тытнӑ та ҫам пек тӑрать, как будто колхозник это уйра темскер мӗн тунӑ пек. Вара эп илтӗм Питерте Казанский собор умӗнче памятник тӑрать Кутузовӑн. Унта тӑрать карта тытнӑ, карта, стратегический карта французсен ҫӗмӗрмелли. Вот так, главный ҫав тема, главный ман. Кунта мӗнсем армине калас пать, унта конныйпа, лешӗнче горизонтра Мускав, Мускав ҫунать уже, французсем уже кӑшӑсем тараҫҫӗ унта, кӑшсем ӳсӗрпе ҫапӑҫаҫҫӗ, а пирӗн кунта окружать тума ҫавӑрсемпе арми наступать тӑвать. Кутузов хӑйӗн генералӗсемпе вот ҫӳллӗ вырӑна тӑнӑ та унта калать, мы этих французов. Заставим есть воронье мясо, тет. Тепӗр аллипе хӗҫ тытнӑ. Символ русского оружия. Курава Николай Бабанов чӑваш автономийӗ ҫӗрҫул тултарнине халалланӑ. Ял ҫыннисем пурте тенӗ пекех ӳкерчӗксене курса ҫаврӑннӑ, ҫумри тӑрӑхран та пырса ҫӳреҫҫӗ. Хӑйӗн ӗҫӗсемпе ӳнерҫӗ пысӑк хуласене кайса ҫӳрет, Мускаври куравсенче те хутшӑннӑ. Музейсенче унӑн ӗҫӗсем хисеплӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ак ҫак кунта хӗл варринче аслӑ ҫул юрпа мӗншӗн ларнӑ, кунта тасатман. Пӗр йывӑҫ малта йӑванса кайнӑ, кассан-и, в общем, ку кунта Старый Симбирский дорога ятлӑ панӑ пулнӑ. Ну, тӗрӗссипе ку ҫул вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче дорога войны и мира правительство, совет правительстви Куйбышева куҫса кайнӑ чухне Горкинчен Шупашкар, Канаш, Маякта Бурданова, Комсомольский, Куйбышев кайнӑ пулнӑ. Вара кӑнтӑрлах апат вӑхӑтӗнче таш вӑхӑтра аннепе кӳршӗ хӗрарӑмӗ таврӑннӑ чухне килес кураҫ те питӗ нумай машин килнӗ, хӑраса кайнӑ мӗн пулнӑ-ши, нимӗҫсем ҫӗнтернӗ-ши, пирӗн тараҫҫӗ-ши тесе. Вот, чарса ыйтаҫ, а как проехать на сторону Ульяновск? По этой дороге или по... Ун чухне нимне это знаксем мӗнсем пулман вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. В общем, только ун чухне мӗнле. Вот Совет правительствосы ҫак ҫулпа кайнӑ. Мӗне Куйбышева, ҫавӑнпа дорога войны и мира тесе каласшӑн. Ну, хӑй вӑхӑтӗнче пӗр 100 ҫул ытларах, 150 ҫул каялла Иван Яковлевич Яковлев пирӗн яла ҫак ҫулпа таврӑннӑ. Николай Бабанов историе лайӑх пӗлет, нумай вулать, ҫанталӑка сӑнлама юратать, портретсене сӑнарлама килӗштерет. Ӳнерҫӗне Хисеп хучӗсемпе, медальсемпе чылай чысланӑ. Плансем татах та пур-ха тесе пӗлтерчӗ пире пысӑк чунлӑ, ырӑ та пурнӑҫа юратакан Канаш районӗн хастар каччи Николай Михайлович Бабанов. Олеся Григорьева, Константин Садюров, Павел Демин, Сиккасси. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.